Chinapat bajar, iamona. Da·ode chinga Bandigre dongenga, ia na·bachengenga, da·o Chinapatoni do·angna gita. Ia chinga baitaba sak re·enga. Ona ian Chinapat bajar. Ban joljol iano chi huru a·song donga. Huru biap. Rombagre chi, ian Simsang. Simsang chi. Ia hanging bridge. Kata chim chamjok da·ode re·tokjahakon. Ia dolong gital man·ani gimin da·ode re·jaha ian. Ian rong·bango braia ia chide. Ia ka·maonjok bang·e seljajok rong·bangba. Emna cha rong·bang bisikona donge da·o. Rong·bang bisikona Bandigre, Mandalgre. Huro skul. Huro jildam biap ong·a ian. Zoom ka·na. Ia. Ian Huro jildam. Song Chinapat donga. Bang·a huro rodame. Atong sepang kalo mikurang ka·atna. Bang·a baitaba ge dongachim nok. Dibang ia ge·sankosa mesokatenga. Anga chanchia mang 20 dakerang ong·gen huro ino donga. Bang·a ia nok ge·sao manggittam ba manggni dake dona. Kanta gittam, kanta brirangde dona gita nanggen. Da·ode ian a·bri nikatenga, iarangko doangna gita nanggen. Mai skulo napenga abo, na·song? Huro? Huro skul mo? Bye bye. Bye bye de, bye bye, angbo de, nono bye bye, angbo de. Bye bye. Bye bye. A·ningni gamerang. Sila rakpre chikcheta. Ka·tongoni wal·ku ong·katna a·bachengbaenga da·ha. Normal. Aro ia ok dal·giparangko chepatenga. Ia a·bri gimikan dona gita nanggen. 8:30-ni cha re·chakatpana. Ian Chinapat bajarko nikatenga. Chinapat bajar. Hai, ua tower nikatenga. Ian Chinapat bajar. Ianoni da·o re·bahatenga. Ia rama nikatenga, doba. Ia rama ong·kuenga. Doktrektangko nangenga. Ia masa rama plain dakako nikgen. 2% only. 98% only. Shillong-o sokaigen. Nikatenga. Name niatokbo. Komila bagan ia bang·a ambino minjokode. Sile rimit srip dake nikatgenok. Parbela a·bri nikatenga paksachide. Ian paksachi Nokrek. Nokrek a·bri. Ian Nokrek man·a. Da·o ianona sokenga, da·osa. Degimna chinga 8:30-rangoni dobachim. Chet kolachioni. Deba da·ode ia biapona 9:20-ko sokbaenga. 9:20-na kantasarang nangba nameha. Kontasa dakpile sepange nikata niora. A·briko dobana animin chel·a rakpile. Ga·suachim falls. Iba chel·a ong·ko nangna. Chinga da·o nangani gimin, re·angani gimin, man·dikaha, re·angnaba. Ian a·ba cha·aha. Skangode a·ba cha·kuja mitoni nikjachim ia falls-kode. Buring bolgrim pindapaichim, iba da·ode a·ba cha·emina pangsangaha. Pangsangemina da·ode nikataha namen. Ia, rong·bang. rong·bangona jokanggipa ong·a ian ge·sa gisik. Emna ichi rong·bang gisik manchade sokkuja. Tango sokjokon anga video ka·e mesokatna. Da·sio falls nikatgipa ian. Falls nikatgipani chiring ian. Da·ode chinga iano sokbaha. Iba. Da·o chinga ichi Chinapatoni 8:30 re·baa, da·o chinga ino 10, 10 ong·na, 10 nangengana, 10 nangkuenga. 9:50-o sokba ia biapona. Da·o re·kuna nangenga. Mandalgrionan chet·kalaenga. Ian Mandalgriming, ia Chinapatming jatchigrik ian. Da dona nangkuenga, rama donga. Ian nokrek ong·aijok iarangde. Nokrek biaprang. Chi chikoka rakpile.